Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 43, daw kaji 1 kaw na 5. Karai Kasang e, n hkru ai amyu a majaw, ngai hpe dawdan nna jeyang ya e. Hkalem sha ai ni hte n shawp ai ni kaw na ngai hpe mawai la e. Ngai hpe n-gun jaw ai Karai Kasang nang rai nga ndai. Nang hpa rai ngai hpe kau da nga n ta? Gumlau ni sharu shatsang ai majaw, yawn hkrum ai wa zawn, ngai hpa rai hkawm nga n hka? Na a nhtoi hte sadi sahka hpe shangun dat mu, dai yan ngai hpe lagawn la mi ga. Na a chyoi pra ai bum de mung, na a sumpan nta de mung, ngai hpe woi shang mi ga. Shaloi Karai Kasang a tawn hkungri hte ngai nachying sharawng awng ai Karai Wa kaw ngai shang wa nna, Karai Kasang e, nye a Karai Kasang e, tingse hte nang hpe mahkawn mangoi na nngai. Nye a myit masin e, nang hpa majaw kanyung nga n ta? Hpa majaw ngai hta e gadau nga n ta? Karai Kasang hpe a la nga u, ngai shi a chyeju naw shakawn na we ai. Ngai hpe karum ai wa hte nye a Karai Wa shi rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.